Mes très chers. Les Ngazidjanois et les Ngazidjanoises. Monsieur le Président, yapvo ze voti hengu za namnadje? Wangele nu renge dhwamana zahaho. Zontsi, rangu kati ya heze fikira. Nofanya mandziho ya heze recommandation. Djezi twandziani, harumwa voti, ye financement yahawo ye mapesa neze jitihadi zatolwa, haini nvu zatolwa, ika mali, ika mhono, Wakomori ndzitowa, ufikiri ukaya, na djifahari. Eba inu discours, hau unu msomo, hau ni mahadisi. Yapvo wo msomo, raka unikuwa saya, niwambiye ukaya, entsi inu yahatru, ngarifanyao ze dhwamana zahatru. Ah, sha heli warongoa apvo entsi inu yahanyu, ngamfanyo ze ndrongoo zahanyu, ça veut dire kamtsutsaha mdru amsaidieni haudje. Ndo kandza risaidie, ndo nana ndo. Ndo kandza risaidie, kawatsi matabu, sha ngarendeleao. Kwezi Saidina Rais, leo mwezi 30 ya novembre, bientôt, haina udjoka hwenda rais, ngudjoenda poser ze candidature. Ayi, fasira pvendze, fasira pvo ngamdjo kosa rais pvontsi. Ngarenda uratsague rais wa nyumeni. Baada mandat yahisa. Kaya. Ujuru raha ntsila nelewe maana, parce que rambira rendez-vous 2030. Emana ndeni mwandzo mwisise 2024. Emana pvendo pvarwa voti, apvo ngapvo mandat yapvira yahisa. Harumwa e mandat yahaho Saidina Rais, montsi mbili émergence. Apvo kandjelwa naye kamdja amini émergence, kamtsu ikubali. Ri amini, ngarikubaliyo, ya ukaya entsi ya Komori istahiki ike émergent, ngari aminiyo. Mfikiri kayo mengoni mwa e sababu ya pvili, ya kanda dimule we inu, ye voti inu, wandru wadjifahari. Emba pvititi nelewa tsolo kana nga masikitifu. E masikitifu mlo nayo masikitifu hindri? Sha, e masikitifu rilo nayo si wanantsi. Ndo ukaya, ila namna ya pays ya lazimu ike pays émergent, ngaridjo dja kausa le kaulu, rambe pays immergent, au lieu amba pays émergent. Ah, ok, immergent. Ça veut dire apvo kamtsu shukuru ya zindjema yafanya? Kweli, alhamdulillahi rabbil alamina, hudja yapvo. Alhamdulillah, shukran lillah, izo ndrongoo za ushukuria. Kurantso laba. Kurantsi. Ye El Maarouf, baikwa inu maha mine mitsanu, djuma uwasi, sha yo djo humkiniha, hauka projet yo kana muda ngarikubaliyo Saidina Rais. Ngarika uzilinda. Sha, pare, iyo yo utilwa, ipvirwa ni mwendza muo. Izo ndizo namuzisa. Halafu, ngamwandzo eke kamdjoka udja nkentsi pvanu ndo roho, djibu mdru roho ure. Zinu kutsuti ya pare, zipvire, wandru wahafa. Weka mse ngizo zo kweli. E lopitali, wiwahao, ilango iwaho, idje indjiye wandru walona muo, wadjoka uka wawade. Ferme-moi. Ndjafa, epvanu sirilo pvanu lorongoa oridisao pvanu karitsina muo. Wanantsi wa Komori, kwatsina mo, hauka mdru lamba hindru, nge hadjokana mo, mdru nwa madji, nge hadjokana mo, mdru kawe uni, hafanya mbapvi za hazi, hadjoshinda hayenshi, ize ndrongoo izo zontsi piya ngizo zéro. Ngakozana kazi kubali kanga koza. Masikini Komori. Saidina Rais, pvanu koliza bari ndeni wende lawo ze voti zinu na pvimara ya hari ngwa tabi hao. Tukaya, ziasi zinu zifanya, ngaridja saini wa hata mahinu, djarifanye voti, ngaridja ona msaada, darama ngarendelea hata, nezi kwa masulisha. Pvankola bwamba wendilo, wendilo. Hata wadjeni wakaudja pvontsi dju wa investisse, waredjeyi dingoni hasibabu hindri, kapvatsi sharia sha mahakama, shendesao yentsi. Zidja matsoni, djadjandze. Ngapvo nongo bukanga nkini ngatsungo ndriza dingoni, pvala hamba ze pare. Ne zila lapitali iwahao, wala zila zarenda. Zila pare zitilwao, zidja zipvirwa wahafa. Ye lopitali iwahao, ila lopitali yandzo yadjangale wo unono. Ah, ok, ndia ho unono wahatru. Labda waho wahafa. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. Sha pvala kuli tsiparo shika ngasina widara wahele dima no mhogo, ne ndrovi. Yambwa ngasina wizara ya dima, ha masikitifu ya wizara iyo, keribahi. Msaidie kuna la shetwani bo msaidie. Msaidie kuna la shetwani bo msaidie wazi ya mbapvi. Kerenge ngerumwao ni pupe. Mutse. Raha msaidie. Epvanu wewe kutsi mharane dzina djema ilo msaidie. Msaidie yatsuparo saida mdru. Hata. Madharau tsi nde namna ile. Mutse. Ayi mana, tsipva ne ntsi yahanyu, ngamtsaho ndo ngindina remwe ntsi yahanyu halaka Mngu. Entsi yahatru kwezi Saidina Rais. Le dima no ulo zitsodjo rilela harumwa entsi inu. Yapvo sherezi lo iho. Pvanu ngapvo mndru yanu ko waziri unu, kodja mstahiki hau shinshi yongo sha dunia. Mal asafu le dzina kalidjalingana neze twabia, mndru yambwa msaidie, we lazimu ya saido wanantsi. Zéro, hauka mwana mkomori, weye ula ntsohole. Karina udjari hadalihe, mayele, nde maindru mwana mkomori yalao. Ya wala la kika zibara yo. Napvo ni kilo ntsohole hengi yoralinga. Leo ngo parce kilo ntsohole, harali 200 kwezi. Ha? Ya Rabbi! Mtruma mkwe! Mtruma mkwe! Ah! Tsione mwananyasi tsoyi yaka prison ya kufanya na pompier, ye prison ngo namnadje, parce que tsiona manga baze équipement pia. Tsiona tabatulwa équipement za nyumeni, mdungu do tapala manyoha. Comment tu trouves ça? Ye prison, alhamdulillahi rabbil alamin. Keri nyumba zindjao nkuhu. Madharau tsi nde namna ile. Keri nyumba zindjao nkuhu raha na hindri. Raha ne prison ya Moroni yambwa nge isho wanadamu. Yetsi kayiri, enge pvanu rambwa, e mashirika yontsi piya, ngayo na mapupe yalo yapvo. Raha na pvo yambwa ngayo na wanadamu, walo na roho. Je te jure, wallah al-azim. Watso wona ze tabu zirema wanantsi. Raisi, ye émergence wa ihabili, o wandru wa warenga, ngwa wa égal à zéro, watso rende ha magorili. Na mrati dote ya wano wa masheri. Ah, c'est pas tout. Basi. Nde Farantsa ba Bruxelles nge, e chakure hatari. Magorili, magorili, watso angamizo wanantsi. Leo ngo pariso daho la kamili lidjwa rangu pvo tasata, masihu kalidjavuza mro. Masikini Komori. Kweli, parce que ndja pora mbe hadisi ya Nazira mna hanyu ya mblo ka détourner mapesa, hadisi la ngiyo namnadje. He, subhana. Rantsu hamba, amziyo, ntsu hamba. Amziyo rantsi. Ah, ok, ok. Rakutsamba iyo. Apvo nazinike Mngu, himida Mngu, himida Mngu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tsena. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Eka ngona risaili ya mwiso, ngudjo yipvelehe, ili ridjo ziye mipango hatru dingohe. Mkane ye zinu ye raisi ndo iwa ye 2001 na 2006 hesa. Handziya zitso za sharia, zitso za halal. Acha bon chacha. Inu ngedjo uhisa, Msaidie ho warambiyo wandja juzi utsirambiyo leo ndjia. Yedja ya Hamada Shanfe. Ndrongo hindri narome ha mfukare yapvira, wona uka kayisa harimwa entsi yahaho. Entsi yahangu, hama ha mfukare, kapvatsi upepvo, kapvatsi mvua, kapvatsi djuwa, kapvatsi baridi. Kapvatsi zana za hata microchrome. Pvankola pvwamba wendilo, wendilo. E tarehi tsi hwekeze, ya Ahmed Baze, wasalimu, ngamziyo yapvo. Bon, ye pvala ngapvo suite ya Nazira mna hanyu tsi diwaze. À suivre, yinu à suivre. Ah, ruje zitsina ndo à confirmer. Yinu à suivre ngamzambo. Ah, ok, ça va. Haya. Madhwamana wantsi watsoona haya, hau ganga eya hao daula, masikini owakana twamaya, watsindzwa zo matsoni nao weona, masikini juhudi wo wazifanya. Leo yentsi yanyisiwa jashwa mbaya, madhwalimu wahimi haudjibwana, wayihube ili wayisise ngama.